Biyag, wenno patay. Tinapalabas, nagtuloy ti panaginsayo ni Rosana, ngagpapan iti panagaramat iti paltog, ket sinursurunan. Madanagan met ni Bakat Dalen para kenkwana, ngem kuna nila kay dakluhok, at tulungan nalata ni Ofelia iti panaginsayo na. Tano bilang saan ang mabawing ti plano na, ket manamnama ang masalakniban na tibagina. Kabayatan na, at damanan laban ni Dante, ket kuna ni Solomon, anasken ngagtungpal daytoy iti pagayatan na. Tano saan, dakas ti mapasamak kenkwana. Gapo iti dayta, nakaungat ni Dante, ket nasungbatan na ni Solomon. Ita gagayem, adtuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Wen! Huwag mo, Dante! Diablo ak. Iso ano di ka agtungpal iti kayat ko. Dakas ka. Gapo takayarigan na akinalim ti tanem mo. Sige! Patayin na kon! Sanpay! Sanpay apanawan amatay ka. Agtutor ka laeng. Dumteng tuday tagun daway. Iso nga ita. Agsanay ka anaimbag. Gapo takasapulan kapay lang. No saan kanton apakairanutan? Matay kanton. Sige! Patayin nakitan! Sanpay nga ita ko nakmat, Dante. Urayam tinaituding nga ipapatay mo. Ala, aginsayo kan. Oh, anya. Nagatang munti kaya't mo agatangan, Fatima. Hoy, Fatima! Anya tikit kita ayang. Jay ka adalag. Dayjay. Dayjay oh. Nakatugaw iti dayjay banda. Ti lalaking agsigsigarilyo. Wan. Apay dayjay. Amom Doray. Nalaing dayta ka adalag. Ngam barairong ngamin. Manipdot pay ah. Ha? Kan kanayo na maungtan. Gaputan nakainom no sumra kiti klase. Kasta ka di. Sayang mati kinalaing na. No agtultuloy amadi ti dalan na. Ha? Ha? Oh! Anya nga iti katawaam. Sa bali kay na. Amom pa yun ti agsao iti kasta abanang. Agpay sumat ngamin. Ala, agawid tangarudan. O sige, Doray. Nagatang kumat aminan akayat ko. Iso nga agawid tan. Ada plano, Clayla. Kayat ko asuportaran dak. Anya dayta. Kayat ko tagisuro iti karate dito pagadalan. Ha? Karate? Wan. Ngamin. Makitkitak dagiti daddo mga estudyante. Kat agwalang-walang da kalpasan ti klase da. Wan, pudnot ako nam. Kat no adda pa ka kumikuman da. Saan dan nga agwalang-walang pay? Nasaya at dayta nga imbagam, Fatima. Suportaran da ka iti dayta. Agyaman na. Uray siya, agsursuro matan iti karate. Oray siya ka. Mayat dayta na panunot mo. O sige, mangaramid tayo iti pakaam mo para kadagiti estudyante. Ken ipakadakmat tan iti school president tayo. Barang ipalubos na. Ipalubos na Saan ka matngagkid daw iti bayad? Saan ka di? Wen, sa anak nga agsingir. Diyak ka sa pulang ti kwarta.
Taado ti kwarta. Sige, mayat day ta planom. Suportaran da ka. Amo, mas bilibakan ka. Ngamin, adda na panunot mo apagsayaatan dagiti estudyante. Idin to asyak a queen of the school. Kat awan. No dila ang timang papintas iti pagadalan tayo. Oray ta nagpintas mat itantoy pagadalan tayo. Nagdalos. Kat babaan day ta ti panangidaulong. Una, siyak sama ti right hand na. Wen amok nagagat ka ngagkaraid, Vina. Una, amo, Fatima, adulaki iti mga presyar iti dayta a planom. Di ba nagisurom iti karate? Saan la asyak tagisuro? At damang tulong kanya. Ni Doray. Ni Doray? Wen, naglaing dayjay iti karate. Kat no iso tinang isursuro kanyak. Ay, kasta aya? Wen, iso nga rod ang nangabakak iti tournament ti karate. Ngamin, iso ti coach ko. O sige, mayat laonay dayta Fatima. Sapay ko ma, taado ti makipasat. Talagang Fatima, agisuro ka iti karate iti pagadalan nyo. Wen sapay ko mata ipalubos ti school head. Wen, ipalubos da. Apay kit dinasan. Para iti pagsayaatan ti estudyante dayta. Sapay ko Apay kasta tinapanunot mo, Fatima. Itangaman pa'y. Para matlang kadagiti estudyante dayta, Doray. Dagiti kasken ni Ben, akaadalak. Tay nalaing. Ngam kalpasan ti klase me. Agwalang-walang ijay sentro. Inton kwan, agsipdot dan. Ayo, Kat numatultuloy, sikat ti kadwak amang isuro. oh, syok. Wen Sige, saan aparikot dayta? Tulungan ka. agyamanak ha? Okay lang, basta sika, Fatima. Sige, panawan ka pa'y dito'y silid mo, ha? Tainak mangisaga na iti mango juice mo. Adda ngamin inted ni tata ikko itay analuom amangga. Para kanukon ka, tapno ad-adda, apumintas ka. Anya? Ni tata ikko talaga. Agkaalaan kami. Una. Sige ha, panawan ka pa'y dito'y silid mo. Tainak mangisaga na iti mango juice mo. Oops! Dante, nalaing kagaya man iti panakilaban. Nabayaga ko nga adda dito yung Roldan. Inaldaw ti panagsanay mi. Kurang paigayan ti amok iti laban. Iso anas ken nga agsanay ka iti inaldaw. Idi adda pay laang ni Michael. Iso tinang isursuro kanyak. Insuro na kanyak dagiti nasursuro na. Iso nga ita. Isurok matkin ka dagiti insursuro na kanyak. Iti kasta, lumaing ka. Dante, Taditoy, nasken analaing ka makilaban. Tano saan? Paltugan na ka ni Big Boss. anya, Adun ka na kami tinatay a pinaltugan na. Gaputa di daam mo ti makilaban. Iso nga ginsayo ka na imbag. Tapno saan nakapaltugan ni Big Boss. Sige, ituloy tatagin sayo. Nasken nga do ti masursurom, kabayatan as ibibiyagak. anya. Agparparik na kanya, Roldan. Nga si Dagan ti ipapatay ko. Dante, Iso anasken nga isuro ka na imbag. Sakbay amatayak. Maturog tan, Roldan. Agidda ka mo tan. anyan ti kasasad tayo ditoy. Kaslawan karbangan tayo ditoy alubong. Iti kastoy ang mapaspasaran tayo. Pudnot ako na, Roldan.
Tiap apyo. Karton. Ti ulos yo. Karton. Wen Ada pa yan nagdidingnanog. Kagiinagaw da iti karton. Anusan tayo ti rinabi malamlamin. Gaputa karton ti ulis tayo. Ti daduma. Pisang-pisang pa yan. Nakakahasi tayo dito eh. Saan anaing kalintagan da ito eh? Awan mabalin tayo, Roldan. Gaputa balod tayo dito eh. Saan tayo ang makarwar? Aglibas tayo. Amom, Roldan. Namin adon agundaway. Aginandat miti aglibas ka na, Michael. Ngam saan kami nagbaligi? Anya? Narigat, Roldan. Ang mga nuday tapay ti pakatayam. Kasta ti plano ni Fatima, Michael. Kat suportaran mi, tanasaya at matimotibo na. Nasayat no kasta. Ididamo amok ni Fatima. Talaga asuplada. Agbugkaw pay. Managtagibasit. Ken nauyong. Wan, oray siya. Kasta talaga tinapaliw ko kan kwa na idi. Ngam idi nagpagayam kamin. Makunak anasaya at gayam ti puso na. Kasta? Imbagak kan kwa na ti kasasahad ko iti biyag. Kat maasyan unay kanyak. Kanayon na kaigatangan iti makan. Bado kandad dumapay. Wan, naamwak mat dayta. Awatak lat tadagitit itad na. Gapotadyak kayat amasayar tirik nana. Naragsak idi, no kastangag kuykuyog kami. Nagpayduma ti marikrik na kankwana. Ha? Ayat? Diyak mailang lawag. Wen, mabalin na kasta. Ije parkiti ayuyang mi. Ije kami ngagsarsarita. Mabainak pa idin. Gaputa isulat ta ti aggastos. No kasta amangan kami iti restaurant. Kasta ka di. Nasaya at atao ni Fatima para kanyak, Layla. Kat sapay la kuma. Tagtultuloy ti panagpapagayam yo. Michael. Nasakit kanyak. Ajak makitkita ni Fatima. Ngam dumteng to ti aldaw. Ngagpakita akin kwa na. Michael. Saan mo latang ibagbaga nga dak dito'y balayo? Huh? Jakpay kayat ngagkita kami. Ngam apay. Saan pa yan nakasagana? Ilimad yo kinibina ti kadak dito'y. Michael. Nasaya at atao ni Fatima, Layla. Kat sapay la kuma. Tagtultuloy ti panagpapagayam yo. Nadano ng tilaban mo, Dante. Kat ulitak. Agtungpal ka iti kayat ko, tapno nasayaat ka. Madamdama pa'y umadon ti tao. Ken sumangpeten dagiti kapinustak. Palagipan kamanen. Patayem ti kalaban mo. Anya? Nudi ka agtungpal. Talaga akan nibusa namon. Tagisam itak ti matay. Basta sa anak lakit di apo matay. Aniya. Di yo ipilit apo matayak. Gapo iti kinagamrodyo iti pirak. Talaga anatangken ti sangim. Jak kabalan ti pumatay. Sa anak akaskin ka kriminal. Natangken
Wan talaga ti sangin. Agsasangamat ti saram! Nagatidog pa yung tipos mo! Oston, Big Boss! Panawan yun tayo tatao! Intayon, Big Boss. Mapantayon iti pagurayan iti bisita. Madamdama pa umayan dagiti kapindos tayo. Sige. Laglagi pamtimpagak, Dante. No kayat mo anasayaat ka. Agtungpal kalaengan iti kayat ko. Dayta ti aramidem iti kanito amaabak ni Dante. Nalawag ka di, bodyguard. Wen, Big Boss! Paltugak ni Dante, iti kanito amaabak. Kasta ti maiparbeng iti kasken Juana atangsit. Ngem no mangabak nga, Big Boss. Saan ko kadya paltugan? Awan at talaga ti panunot mo akasarsarita. Big Boss. Imbaga ka di apaltugam no mangabak. Saan, Big Boss? Anya timbagakan ka? Ulitin man. Paltugak, iti kanito amaabak. Nukas tangaron. Day talaeng ti aramidem. Wen, Big Boss. Maawat akon. Saloy ka tumake. Awan pa'y sirbim adakkel ataom. Oops! Nakalisi ka Medya! Pasakom da ito'y alaban! Maudi! Nangabak ni Dante. Di na napatay ti kalaban na, Big Boss. Natay day giant. Umanganga si Dean Ruarda ti Carcel, Big Boss. Matay day giant. Iso nga ita. Dakkel ti abaka apusta. Da kayo a bodyguard ko. Big Boss. Sumurot kayo kanyak. Taawatan tayo ti inabak ko. Wen, Big Boss. Talagang agtultuloy ti swerte. Dakkel manen a kantidad ti maipa-ima kanyak. Wen nga rod, Big Boss. Ano? Intayon iti opisina. Ta sigurado nga dan ijay ti kapinmustak at tao. Kat yawat nan ti inabak ko. Amom Dante, nagasat ka pa'y laeng. Gapo ta si ka tinangabak. Tano saan? Amangan no si ka tinapatay ti kalaban mo. Saan anatay di kalaban ko? Si Bibiyag Dayjay! Natayen dayjay. Di mo ipilit! Si Bibiyag Dayjay! Bueno, awan bibiyang kon. Tinapatag at damanan na anak adakkel agatad. Wen! Sige! Isilsil mo amin di tangangam! Tapno mabsug ka! Anya, uliteman ti imbagam, Dante. Anya ti aramiden ni Solomon kini Dante, gapo iti dayta nga imbagana. Gagayem, di uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay. Pinapalabas, kinanunungan daw Vina ken Layla ti plano ni Fatima nga gisuro iti karate iti pagadalanda. Kinidaw met ni Fatima kini Doray nga isu ti maysa nga agisuro ket pinatgan na met daytoy. Impakaamumat ni Layla kini Michael ti panang suportada kini Vina iti dayta a plano ni Fatima.
Nakunamot ni Michael anasayat at tao ni Fatima ket kalikaguman na ti agtultuloy a panagpapagayam da. Kabayatan na iti pasdek ni Solomon nangabak ni Dante iti laban na. Ngem sana nagustuhan ni Solomon ti insawang ni Dante. Ita gagayam adtuin tituloy ti nobela tayo anapauluan. Biyar wenno patay. Ulit man ti imbagam, Dante. Iselsel mo amin di tangangam. Ti kwarta nga inabak mo. Matangsit ka itan. Imala ka ni Michael atangsit. Sige! Aramidam ti kayat mo. Nakasagana ka matay. Talaga gayam akal kalitan na ka. Da kayo a bodyguard ko! Big Boss! Irakad yun na ito'y at tao! One Big Boss! Big Boss! Oh my God! Irakad na ka! Atay ta, Big Boss! Nairakadan ni Dante! Bayan nyo dita amatay! Solomon! Apasurot ni Satanas! Agpulukan to madlan! Nita, natangsit ka lang ta! Lakamam to dagito'y ngaramid mo! Sige! Saplitan nyo dita at tao! One Big Boss! Saplitan me! Naaproban, Layla. Mangisuro ako ni ti karate. Mayat no kasta. Sige, tulungan da ka amang ipakaamo kadagiti kakadwa tayo nga estudyante dito'y Bugalyon College. Wan Fatima, si dadaan kami at tumulong. Into nalpas ti klase tayo. Alukuyan mi dagiti classmate mi. Agyaman na. Kat inton Lunes, mangrugita yun. O niya, Fatima, mangrugitan nga ginsayo. Ngamsak ba no? Ag-warm up na pahingaw mo na. Wen, Doray. Aguray ka. Sigurado ka kaditi planom, Fatima? Ti panagisurom iti karate? Wen. Nangrugin dalay lakan vina ang nagalukoy kadagiti mayat nga agadal. Sige, mayak no kasta. Kat amom Doray? Dagiti na pudno nga agadal. Adda allowance da nga ited ko. Ha? Wen, iti kasta? Isupay nga allowance da. Anya? Apay, dakas no ikak ida iti allowance da? Ha? Saan matkit di ah? Basit lang matited ko. Imbag lang nga igatang da iti ballpen kan papel da. Una, mayat day ta. Sige, sika nga rod, timakam mo. Adto'y timakandante. Subuan kalangan. Basit lang ti kinisayak iti daytoy amakan. Roldan. Sige, subuan kalangan. Tadi kamit makapanganta nakaragad ka. Saanen? Kanam daytan. Mangan ka. Tapno di ka kapsot. Addaw masidag. Roldan. Ha? Kunakon kat asika, Roldan. Mangansot. Makanak ni Dante. Adain niyo ko amakan. Orasyak. Pakanak kumanitay. Hindi masidag ka. Anya? Di mo kinanday ta kanam itay apang rabii? Saan? Sige. Kanam daytan. Tapakanak ni Dante. Ala, mapan kan Roldan. Umadayo kan ditoy. Tamangan numadaksan ka. Sige, mangansot. Sige Dante. Subuan ka. Tapno makapangan ka. Umuna iti amin. Agyaman na. Gaputan na awis kayo nga agadal iti karate. Interesado kami. Nasayat no interesado kayo. Ngamsakbay na. Kayat ko adenggan nyo kumati ibagak kada kayo. Denggan nyo tibaga ni Fatima. Isong agulay magkayo.
Idi naginteresak nga agadal iti karate. Adda imbaga kanyak ti coach ko. At maadal ko kano iti karate. Kat saan ko kano nga aramaten iti kinadakas. No di kat, aramatak lang apang depensa iti bagik. No adag panggap kanyak iti dakas. Katita, kastamat ti bagak kada kayo. Isalaglagi pa nyo. Aday to'y maadalyo. Kat di yo aramaten iti kinadakas. Maawatan nyo kadi? Wan Fatima! Mawatan mi! Nasayat! O sige, mabalin tayo nga rodan timang rogi. Agsubli akon ije bugalyon, master. Sige. Agan-anad ka kuma, Ophelia. Ophelia, iha. Sapay kumatawan ti dakas ang mapagtang mo. Ikarik, mamadalan. Namnamaan mi ti panagsublim. Wan mama, ikarik. Laglagi pem dagiti amin ana sursurom. Wan, master. Sige. Agan-anad ka. Naanabaw kan. Adak dito'y abay ti tanam mo. Nasaraka kon dagiti singin. Ngamjak pa'y nakita ni Roldan. Katsapay lakuma. Ta iti pa nagsublik ije bugalyon. Addan ni Roldan. Nanabokan. Agpakadaakan ka. Aramidak ti may parpang. Singirak ti tao. Anang dadaal iti biyak tayo. Ti tao. Anang patay iti inak. Adto'y ti kapim, boss. Agyamanap. Italamanin anagawid kayo dito'y mansyon, boss. Tapno umay kayo ikan iti kwartayo. Boss, Itad ko ti sweldom. Ken itad ko ti para iti abastoyo ka ni Fatima. sige, boss. Papa! Ada kayo matgayam! Wan iha. Papa? Amom ka di? Mangisursuro ak iti karate iti pagadalan. Aniya? Wen, papa? Kat amuyo? Ado dagiti isursurok. Ngamin, tulungan nak ni Doray. Kasta ka di? Wen, papa? Awan matla ti aramidak no dadduma. Iso nga gisuro ak langan iti karate. O sige. Apay kit dinasan. Makamukay ha? Basta ti bakunak. Saya atem ti panagadal mo. Wen, papa? Noon yaman ti kayat mo nga aramidan. Nawaya ka, iha. Agyaman ak, papa? Doray, Boss, ti kanayon ngay bagbagakan ka. Ipaay ko ti kwartayo. Kat makaamukan. Ngam, nasken adi mo baybayan ni Fatima. wan boss. Kaano pa'y abinaybay anak ni Doray, papa? Pulos, adinak binaybayan. Masaya at Kan sandak man na pagdanagan. Gaputamok ter aramidag. Dakkalakon. aniya. Wan, papa? Amok matan tinasayaat. Kan sana nasayaat. Alala, makamukha nga rod, iha. Doray, tibilin ko kan ka. Wan boss. Sana kung ngagbayag. Imay hulay niyag ti kwartayo. Rumwarak matlaang tamapanak ija siyenda. Sige, papa. Oh, kasano Doray? Manutinted ni papa akwarta.
Apay adamdamagam. Saan ka di nga imbagakkan ka? Amang tadak iti allowance dagiti agadal iti karate? Ha? Wen, di ka agdanag. Matungpal ti kayat mo. No kasta ti aramidak, kay kayat dalakit di. Sige, makaamu ka man laangan. Rumwarta ita Doray. Mapantay jay sentro. Anya ti aramidan tayo di sentro. Inta gumatang iti uniform ti karate. Para ka dagiti estudyante. Estudyantem? Dagiti agad adal iti karate. Anya? Awan ti kasta magatang dito'y bugalyon. Anya? Malaksid nagpadait ka. Kasta? Wen, ngamin ti us-usaram a uniform. Kat inted kan ka ni Master Daklohok. Saan ka di? Ha? Wen anya? Aha. Anya nga ta no mapanta ijay simbunan. Tapoy. Amangan no adda magatang ijay a uniform ti karate. Ha? Wen! Mapanta ijay simbunan, Doray. Sarong karanta da Master Dakluhop. Sige. Namne, di mo kumadakdak amatan kin ni Papa ma. Tamangan numadak sa anak. Amumatan ni Papam. No anya ti kayat na masapul amatungpal. Wen, Doray! Amok day ta. Isungarod ajak dinakamat kan kwa na jay nga bakak iti tournament. Ha? Inlimad ko. Sige. Nasaya at nga rod no kasta, Fatima. Sige nga rod. Ibagam, no kaano ang mapantay jay simbonan. Oh, agyaman na Rosana. Simbang pet kamatlaangan. Juan Tony. Ala, umunag ka. Tayo rekap kumatlaang to'y gate. Ni Roldan, adda ka din? Oy, awan pa'y. Anya. Dahi tati paglidlidayak. Gaputadyak pa'y nasarakan ni Roldan. Kumusta tirik na, Michael? Naimbaga na kon, mama. Naimbag kan? Wen, mama. Sigurado ka? Wen, mama. Pasensya kan kanyak. Saan ka anasikaso? Awan anyaman na, mama. Adda da papa, kan Layla na ngayon kanyak. Kat ita, nagsublinti na anay apiksak. Nataer ka, anak. Nagsublin iti normal ti ropam. Awanan ti limitam. Mama, Kaya't naasawan. Nabayag ti kaawan ko. apay mama. Sa dino tinapanan nyo? Apay akal lahat kayo apimanaw. Kwa, anak. Ada importante nga inaramid ko. Anya dayta, mama. Kwa. Bayamon dayta abanag. Tinaskan kat addaak. Pasensyakan kanyak, ha? Sige, mama. O sige, panawan ka pa dito'y salas. Tainak agluto iti pangrabian tayo. Sige, mama. Tulungan kayon. Oh, apay nga adda kayo amin dito'y kusina. Tulungan da ka nga agluto. Wen, mama. Sakon timang natang kadagita insangpet mo anatang, mama. Ay na, naglalang to dagiti nateng ko iti daklan. Iso adayta, nang purusak iti inyawit ko dito'y. Ado Nagaget ka talaga nga agmula, Rosana. Sipod pa eh. Wan O sige, tulungan da ka nga agluto. Tapno mabibii. Saan ka kadipay ang makaturog? Iso ngay may kadito'y kubo.
O Antony, saan na ka makaturog? Anya ti parikot mo, Tony, Rosana. Ibagam kanyak. Anya ti parikot mo. nabayagan na sapsapulak ni Nanang. Ngamjak masapulan. Ha? Tagayam. Nabayagan apimmusay. Anya? Imo na pa'y gayam apimmusay. Ngam ni nanabogan. Anya? Asino tinakaamuam iti dayta? Ni Michael. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!